Salom Moria. Salam mejuah-juah. Salam ate tedem man banta kerina Moria. Sope lenga si benakan PA Morianta i bas paksa enda, sipuji lebe Tuhan, gelah meriah ukurta. Segala puji syukur hanya pada-Mu, Tuhan. Moria, enggo meriah ukurta ma bage Moria? Enggo. Ya. Rende ka kita sekali nari. Meriah kal ukurku an. Cirem-cirem. Masih ingat denga Moria? Ah, ya, mari sibenaken. Ya, mari Moria, ope denga sibenaken PA Morianta sendah, mari ras kita ertoto. O Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu Tuhan, perban keleng-keleng atendu nandangi kami, janah i bas kami ndalani wari-wari kami tetap Kam jadi sekawal kami. Bujur Bapa, i bas paksa enda ibenaken kami PA Moria kami, e maka Bapa, rehlah Kam ku tengah-tengah kami, ajarindu kami Bapa, gelah iangkai kami kata si ibegiken kami kari arah pandita kami. Bujur Bapa, enda me pertoton kami, reh kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, kami reh ku Kam. Amin. Sope lenga sibenaken Kata Dibata, sibabai pendetanta, sipuji lebe Tuhan, i bas Kitab Ende-enden nomor 204 ayat 1 ras 3. Salam sehat man kerina senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Ope kita ngorati Kata Dibata i bas bahan PA-nta wari sendah, ersikap kita, ertoto kita. Bapa si di Surga, ngataken bujur kami man bandu, i bas penemani Tuhan kami tetap i bas kejuah-juahen, terlebih pe iberekenndu man kami kesempaten lako ngorati katandu, guna mperlengkapi kami jadi sikerajangenndu. Ngerana Kam Tuhan, pasu-pasu kami kerinana alu Kesah Si Badia, segelah ngasup ngangkai katandu. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si man oratenta i bas PA Moria i bas wari sendah, ibuat i bas Kuan-kuanen bindu 10 ayat 10 seh ayat 14. Iogeken kami man banta kerinana. Kalak si la pang ncidahken kebenaren ipeturahna kap perubaten, tapi si mandang alu terang-terangen dame kap atena. Babah kalak bujur desken sumbul kegeluhen, tapi i bas kata-kata kalak jahat terbuni biak pemunuh. Nembeh ate mabai perjengilen, tapi keleng ate la naktaki kesalahen. Kalak si erpemeteh melasken kata-kata si payo, tapi kalak lenge perlu iukum. Kalak pentar ipepulungna pemeteh asa bancina, tapi adi kalak lenge ngerana, ipekekena perjengilen. Seh i jenda. Senina-senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Sieteh makana kerina manusia si tubuh ku doni enda lit babahna. Ya. La lit bagin kula manusia si banci nggantiken babah. Jadi babah enda fungsina la terjeng mpebengket pangan ras inemen ku bas kula, gelah kula megegeh ras sehat, tapi pe arah babah manusia banci nehken isi pikiren ras pusuhna. I je ia banci membangun komunikasi ras manusia si deban, i bas ia selaku makhluk sosial. Ikataken maka 70 persen waktu si dalani manusia setiap wari enda ipake guna berkomunikasi. 70 persen. Jadi banci sibayangken uga belinna pengaruh ngerana kita. I ja pe banci kita ngerana, ndigan katawari paksa pe, tah kai ge si belasken, kita bebas guna erbelas. Lit sada penelitian sekalak ilmuwan i Jepang. Makana ibahanna penelitian nandangi lau. I bas lau ndai, tupung lau e ngaloken kata-kata si negatif, kata-kata si dem alu kebencian. Bage pe ibereken sora ku bas lau ndai, sora-sora musik si tuhu-tuhu hingar-bingar. Ternyata berbeda, tupung lau enda ngaloken kata-kata si mejile, kata-kata pujian, termasuk sora musik si indah. Kai perbedaanna? Ilmuwan enda menemukan makana tupung lit kata-kata si ialoken lau enda si mehuli, si indah, sora-sora si mejile, molekul air tersusun dengan rapi dan indah. Sebalikna, adi lau enda megiken kata-kata si negatif, ujaran kebencian, suara hingar-bingar, ternyata susunan molekul i bas lau e ia berantakan, malah nina bentukna menakutkan. Kai maksudna? Kulanta enda 70 persen lau isina. Nah, berarti memang setiap kata-kata si ialoken kulanta enda mempengaruhi kulanta. Jadi, mulutmu adalah harimaumu, nina. Enda memang luar biasa kepe pengaruhna ku bas kulanta si lit i je muatan lau. Kekelengen ni Tuhan, lit sada teks Matius 12 ayat 36 seh 37. Enda tuhu-tuhu prinsip. Nina bagenda, "Ingetlah, i bas wari pendungi pagi, kerina si la mehuli si enggo ibelaskenndu, si enggo ibelaskenndu, arus ipertanggungjawabken. Sebab arah kai si ibelaskenndu me kam iadili." Bagem pentingna babah ndai i bas kita ngerana ras harus kita mempertanggungjawabkannya. Erlajar kita i bas Kuan-kuan bindu 10 ayat 10 seh 14. Enda bagin pengajaren Raja Salomo kerna nggeluh i bas kepentaren. Ia nuriken kerna pengalamen nggeluhna, makana tetap lit ulih kepentaren. Jadi ibahanna me jenda perbandingen kalak pentar ras kalak lenge. Kalak pentar ras kalak lenge teridah bedana khusus i bas membangun komunikasi. Mari sinen si pertama lebe kerna kalak pentar. Kalak pentar e me kalak si pang ncidahken kebenaren, mandang alu terang-terangen. Kai nina i bas ayat 10? Kalak si la pang ncidahken kebenaren iputurahna kap perubaten, tapi si mandang alu terang-terangen dame kap atena. Sieteh kebenaren itu terkadang menyakitkan. Nah, ban kebenaren enda terkadang menyakitkan, guna mpeseh kebenaren ibutuhken cara yang baik, gelah banci mendarat pesan kebenaren enda man si ngalokensa. Mpersingeti alu cara si mehuli. Ujung-ujungna i bas kita nehken kebenaren, ateta me lit dame. Nah, persoalenna, megatisa kita enda nehken persinget, ya, nehken kebenaren, tapi alu cara si la payo. Dungna ujungna perubaten. Lanai sitabehen, malah tempa kita lanai sitandan. Banci sibandingken sada turi-turin i bas Pustaka Si Badia. Tupung Nabi Natan mpersingeti Daud. Raja Daud erngena ate ia man Betseba. Enda ndehara kalak si deban. Jadi enda sada dosa si mbelin. E maka Nabi Natan pedempak ayo empat mata ia mereken anding-andingen man Daud, menggiring Daud segelah ia meteh kerna pelanggarenna ras ia jera. Akhirna memang e terjadi. Ya. Akhirna e terjadi. Ertina i jenda Nabi Natan ia nehken pengajaren enda alu tujun segelah Daud enda jera mulihken ku bas kebenaren. Ayat 13 nina, kalak si erpemeteh melasken kata-kata si payo. Ayat 14, kalak pentar ipepulungna pemeteh asa bancina. Jadi kalak pentar i jenda i bas ia ngerana labo instan ia beluh. Ya, ia harus memang tetap erlajar, erlajar ras terus erlajar. Lit sada kebiasaan sekalak motivator, pernah enda ia terkenal, Mario Teguh. Ya, ia sada pengalamenna sebagai seorang motivator, mereken kata-kata motivasi. Si enda adi kita megiken kata-kata motivasi memang lit rangsangen i bas kita megisa untuk langsung melakukannya. Jadi kai trikna? Mario Teguh ternyata ku japa pe ia babana catatenna. Jadi nina, tupung aku pe bas mobil nina, lit supirna. Jadi bas mobil enggo lit catatenna, di lampu merah sekalipun aku akan melihat sekelilingku. Nah, i je kari banci lit kudat sada kalimat. Arah kai si kuperdiateken? Ras enda me kari kupesikap kata-katana jadi kata-kata yang memang ada muatan kekuatan untuk pendengar. Bage dungna ia beluh ngerana memberikan kata motivasi, ya. Luar biasa. Ia dihargai 100 juta per ia menampilkan dirinya dengan kata-kata motivasi. Bagem ia nehken kata-kata enda alu melala erlajar. Mpersingeti ndai i jenda, menegur, menceritakan, mengatakan kebenaran. Labo erbahanca kalak tersudut, tapi bagi kenatan ndai, uga gelah ia meteh kesalahenna, ras ia ngakuken kesalahenna, ras nggit mperubahi lagu langkahna. Kekelengen Tuhan, lit sada contoh sekalak anak dilaki, megati ia irawai bapana erkiteken kesat sekolah, kesat ngerjaken tugas-tugas sekolah. Jadi bapana la pernah nungkun kai persoalen anak enda. Tapi ia tetap menghukum dan terus menghukum, segelah anak enda jadi anak si berhasil. Jadi kata-katana memang selalu kata-kata negatif, kata-kata si tuhu-tuhu menyakitkan man anak. Ternyata beberapa tahun kemudian si anak menjadi seorang bapak. Ternyata memang kai si ibahan bapana ndube iteruskenna man anakna. Enda me sada warisan si la iduga bapana ndube banci seh man kempuna arah anakna. Kekelengen ni Tuhan, uga kita banci erlajar terus membangun komunikasi arah kita mperdiateken sekelilingta. Enda nina Raja Salomo ndai, kita jadi kalak pentar. E maka ayat 11 nina, "Babah kalak bujur desken sumbul kegeluhen." Babah kalak bujur. Kebujuren e rehna bas pusuh nari. Ya. Kebujuren enda i bas pusuh nari. Jadi adi kalak bujur, kai si lit i bas pusuhna, enda ipedaratna arah babahna. Ia la nggit nuriken kai si la lit. Ya, ia la nggit munafik. Jadi kebujuren enda i bas pusuh nari, tangkas kata, tangkas ukur. Janah kata si ibelaskenna nina i bas ayat 11 desken sumbul kegeluhen. Enda mereken kegeluhen man kalak si megikenca, erkiteken ibangun i bas kepentaren. E maka kalak pentar nina la naktaki kesalahen, lit i bas ia biak mengampuni. Memang adi kita lit elem-elem, tupung kita dahken pengajaren pe lit je muatan hukuman. Engkai? Sebab kita pe tetap merasa terhukum. Jadi adi kalak pentar, Ia memang mampu mengampuni, ras kata-kata si pesehna gia e nuriken kerna kebenaran, teguran, ijelit pengampunan dan penerimaan. E maka si peduaken, kerna kalak lenge, ndai kalak pentar, je kalak lenge. E maka kalak lenge nina i jenda, ia la pang cidahken kebenaren. Engkai? Sebab ia pe la benar. Ya. Kita merasa bahwa kita tidak benar, e melemahken kalak si la benar guna nuriken kerna kebenaren. Berikutna nina, kata-kata jahat terbuni biak pemunuh. Nembeh atena i bas ngajarken kalak lenge ngerana mpekeke perjengilen. Ternyata memang kalak lenge tupung ia nehken kata-kata lengena ndai mereken pengaruh man kalak si megiken katana. Jadi kalak lenge enda memang jelas kal mewakili kata mulutmu adalah harimau. Lit ka sada peribahasa nina, lidah yang hanya beberapa sentimeter bisa membunuh manusia setinggi 2 meter. Engkai maka banci membunuh? Membunuh dalam arti labo fisikna, tapi mentalna. Arah kata-kata si pedarat babah, si kin memang enda ipedarat kalak lenge. E maka perlu kita mendisiplinkan mulut. Ertina, pikirkan dulu, kai si belasken babah, ula metersa kita melaskensa. Hati-hati ope melasken kata. Jadi lit i jenda banci si renungken empat si banci merem kita untuk berbicara. Si pertama lebe, ope ngerana, ukurken, benarkah yang saya katakan? Nah, banci jadi enak didengar kata-kata e, tapi lenga tentu benar. Benarkah apa yang saya katakan? Si peduaken, pantaskah yang saya katakan? Situasi memang mendesak, harus ikataken, tapi pantas nge? Si peteluken, pentingkah? Ya, pentingkah? Pas si peempatken, bergunakah? Jadi lit empat, benarkah? Pantaskah? Pentingkah? Bergunakah? Kekelengen ni Tuhan, alu dua perbandingen enda, kita ibabai i bas bahan PA Moria enda, topikna tentang keluarga, temana komunikasi i bas jabu. Jiwa pernikahan itu adalah komunikasi. Ketika komunikasi gagal dibangun, makana pernikahan enda kehilangan jiwa. Komunikasi enda me jembatan untuk menghubungkan perbedaan antara suami dan istri. Arah komunikasi kita mentransfer isi pikiran. Labo banci ieteh pasangenta enda isi pikirenta bas otak ras bas pusuh. Tapi enda banci ipeseh alu komunikasi. Cara yang sama, enda orang tua mpesehsa ka pe man anak-anak. Hubungenta ras anak dengan perbedaan usia, pengalaman hidup, luar biasa perbedaan enda. Adi la beluh kita membangun komunikasi, banci jadi melala konflik. Tapi jelas, apai pe jabu kerinana lit konflikna. Tapi keluarga yang bahagia adalah ketika mampu menjadikan konflik sebagai kekuatan arah ia berkomunikasi. Jadi i jenda Raja Salomo mereken pengangkan man banta. Apai si pilih? Ya, kita bebas memilih. Kam pentar tah lenge. Tapi ingetlah, i bas kita nuanken si mehuli man anak-anak selaku orang tua, terlebih Moria. Moria kemampuan berbahasanya lebih tinggi dari laki-laki. Perbendaharaan katanya lebih banyak dari laki-laki. Enda perlu sikembangken i bas keluarga. Jadi kita jadi kalak pentar, ras kerinana nggejapken kemalemen ate arah pembangunan komunikasi enda. Penutup kata Dibata, Lukas 6 ayat 45, bagenda nina, "Orang yang baik mengeluarkan barang yang baik dari perbendaharaan hatinya yang baik, dan orang yang jahat mengeluarkan barang yang jahat dari perbendaharaan hatinya yang jahat. Karena yang diucapkan mulutnya meluap dari hatinya." Senina-senina Moria, mari dage sipekena pusuh perukurenta, siendesken kegeluhenta man Tuhan. Sebab palas kepentaren e mekap erkemalangen man Tuhan, arah pusuh si dem alu kebujuren, enda ndarat me ia arah babahta, alu perbendaharaan kata-kata si mbereken kegeluhen man keluarga ras sekelewetta. Tuhan masu-masu. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, keleng ateNdu si tetap ipindo kami. Kesah Si Badia si mpegegehi kami i bas makeken kataNdu, segelah kata enda la terjeng idengkehken kami, tapi enda idalanken kami i bas segedang-gedang kegeluhen kami, uga kami membangun komunikasi jadi sada sarana i bas menjembatani perbedaan i tengah-tengah jabu kami, bage pe nandangi hubungen sosial kami ras sapih-sapih kami manusia. Pasu-pasu kerina Moria si enggo ngaloken kata Tuhan, segelah kegeluhenna pe lit perubahan-perubahan i bas nehken komunikasi, erpalasken kebujuren, kepentaren si rehna i bas Kam nari. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Puji Tuhan, enggo sibegi kata Dibata, si babai pendetanta, gundari enggo seh kita guna pedalan persembahenta, gelah lit kas sektorta i bas sektorta masing-masing. Sipesikap ukurta guna nehken persembahenta. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 305 ayat 1 ras ayat 2. Guna nutup perjumpanta i bas PA Morianta i bas paksa enda, mari kita ertoto i bas doa syafaat bage pe kari ras pertoton Tuhan si benakan. Ertoto kita. Ernoli-noli kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, Tuhan kami si badia, sebab Tuhan enggo igejapken kami lias ras keleng ateNdu, si asa genduari Tuhan tetap denga ngialoken kami. Enggo banci ibahan kami PA Moria kami i bas paksa enda. Amin pe Tuhan la banci kami pulung ras teman-teman kami. Tapi tek kami Tuhan, ibadah PA kami i bas paksa enda tetap ipasu-pasuNdu ras ialokenNdu lagu puji-pujin si enggo ipenangki kami i bas PA kami enda. Bage pe kata Dibata si enggo ialoken kami, si niambarken pendeta kami, jadi pergegeh man kami i bas kami ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari. Tuhan Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kerina kami Moria-Moria serunggun Simpang Awas enda. Itotoken kami man bandu Tuhan i bas paksa enda, maka kerinana min ia kerina muat bagin i bas PA kami i bas paksa enda. Tapi tah lit teman kami Moria Tuhan, la banci ia ngikuti PA Moria kami i bas paksa enda. Ntah erdandanken sakit Tuhan, Ntah kai gia alangenna, Tuhan. Tapi tetap iendesken kami kegeluhenna man bandu sekalak-sekalak. Amin i ja pe ia ringan, Tuhan. Tetap ia ijayamndu kegeluhenna, tetap iberekenndu pasu-pasu, bage pe kesehatan ras keriahen ukur man bana. Maka i bas minggu si reh pe, Tuhan, ikut ia kerinana muat bagin i bas PA kami, si ate kami ibahan kami denga. Tuhan, i bas paksa enda, enggo ka ipepulung kami persembahen kami, Tuhan. Ajari kami makekenca, Tuhan, gelah banci erguna guna pebelangken Berita Si Meriah i tengah-tengah gereja kami. Si tading i bas kami pe, Tuhan, lipat gandaken, Tuhan, gelah erbeluhna kami mereken si mehulina man bandu jadi persembahen kami. I bas paksa enda pe, Tuhan, itotoken kami, ntah lit senina-senina kami Moria, si sangana i bas perawatan, erdandanken pinakit, ntah pergumulan-pergumulan i bas rumah tangga, ntah pergumulan kerna anak-anak la megiken ajar, Tuhan. Kerinana tentu senina-senina Moria kami enda, kote ukurna, Tuhan, latih ukurna, Tuhan. E maka mindo kami man bandu, Tuhan, i bas paksa enda. Tanganndu la kurang gedang, Tuhan, guna nampati ia. Tegu-tegu ia kerina, Tuhan, i bas perdalanen kegeluhenna. Sampati ia, Tuhan, i bas ia bergumul si bermacam-macam pergumulan si terjadi i bas ia sekalak-sekalak, Tuhan. Pegegeh ia kinitekenna, Tuhan. Bereken serpang pulah man bana sekalak-sekalak, Tuhan. Erdandanken kerina pergumulan si lit i bas ia sekalak-sekalak. Mekuah atendu, Tuhan. Pegegeh ia kerina. Bereken kesehatan. Si sakit pe, Tuhan, ipepalumndu. Gelah lampas ia madan, Tuhan. Meriah ukurna, Tuhan. Banci ia jadi saksi i bas kegeluhenna, Tuhan. Erbahan Kam, Tuhan, si pepalem ras si mereken kesehatan, si mereken serpang pulah i bas kerina pergumulan-pergumulan. Tuhan, ertoto pe kami, Tuhan, kerna negara kami enda. Si asa genduari pe, Tuhan, langa bo masap kerna virus corona enda, Tuhan. La terligan matandu, Tuhan, natapsa. Maka mindo kami man bandu, Tuhan, Kam si njadiken si kerinana. E maka, Tuhan, mujijatndu jadiken i bas negara kami enda. Maka lampas min lawes kerna virus corona enda. Maka banci idahiken kami kerina kegiatan-kegiatan kami bagi semalna, Tuhan. Terlebih-lebih banci kami erban PA Moria, Tuhan, i bas sektor bage pe i bas PA gabungan kami runggun. Ras tole pe banci kami ikut pulung muji gelarNdu si badia i bas kebaktian Minggu i bas gedung gereja kami. Enda me, Tuhan, pertoton kami i bas paksa enda, isehken kami man bandu, Tuhan. Mekuah atendu, Tuhan, dekeken pertoton kami enda, Tuhan. Bage pe, Tuhan, ertoto kami nandangi pendeta kami, Tuhan, si enggo nehken katandu i bas PA kami enda. Pasu-pasu pelayananna, Tuhan. Pasu-pasu naras ras kerina anak-anak. Terlebih-lebih, Tuhan, orang tua pe, orang tua naras kami pe i bas paksa enda lit kurang sehatna, Tuhan. Pasu-pasu, Tuhan, pasu-pasu tambar ras para medis si merawatna, Tuhan. Gelah malem kerina penakit si lit i bas daging kulana, Tuhan. Meriah ukur orang tua kami enda, Tuhan, bage pe meriah kerina ukur keluarga. Enda me, Tuhan, pertoton kami i bas paksa enda, isehken kami arah Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Mari dage situtup alu pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi si ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sada enda. Alomilah salah kami, bagi nialomi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percobaan, tapi olangilah kami i bas si nari. Sebab Kam si mada kerajaan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin.